Bueno, buenos días. Domingo 8. El 5 chino siempre de un piolazo. Todo preparado, dado para que sea una pesca fantástica. Domingo 8 de octubre, Santiago. Modo ¿Qué pensás? Arrancamos hoy, ¿eh? Modo depredador. Sí. Paco, bienvenido a la embarcación. Excelente embarcación. ¿Qué pensás del día? Un día espectacular. Va a haber pesca. Bueno. Está sacando. Y vamos a continuar. Bueno, Laguna de Monte, como se puede observar. La gente ya está tirando la cañita. Se quedó mucha gente en el camping de camioneros. Gracias, camping de camioneros, siempre espectacular, ¿eh? Bueno,